Queridos amigos y amigas, si 2015 lo que supuso fue un nuevo comienzo para esta región, tengo que decir que 2016 y 2017 han sido años de crecimiento y de renovación también. Y ahora nos proponemos que en 2018 asistamos a un nuevo despegue económico y también social. Un año donde prosperidad, servicios públicos y cohesión vayan de la mano, porque durante 2017 cada día. En nuestra región se han creado 327 empleos. Y esto lo estamos haciendo al tiempo que mejoramos los servicios públicos en nuestra comunidad. El dinamismo de la comunidad de Madrid no pasa tampoco desapercibido para el capital extranjero que en estos momentos está apostando por Madrid para sus inversiones. Pero no solamente somos atractivos para la inversión, sino también para la localización de instituciones y de organismos internacionales. Esto es consecuencia de una fiscalidad moderada, es consecuencia de un claro apoyo a la inversión, a la I+D+i más más y sobre todo es consecuencia de una disposición clara al diálogo y a la paz social. Y por eso les puedo anunciar que en los próximos días convocaremos a los partidos con representación parlamentaria a una reunión con el fin de poner en marcha un pacto por la regeneración democrática y la transparencia. Sí. Queremos articular una propuesta definitiva de todas las fuerzas políticas que sea vinculante para todas ellas y que sea fruto del consenso como lo fue la Constitución del 78. Si ha habido un Gobierno que está demostrando una actitud de tolerancia cero frente a la corrupción, es precisamente el Gobierno que tengo el honor de presidir. Y es que, queridos amigos y amigas, Madrid es el gran motor de la prosperidad y del empleo en España. Y todo este potencial económico va acompañado por un modelo de baja fiscalidad, con políticas que lo que hacen es estimular la actividad económica y la iniciativa privada, con una apuesta por, lo, por la mejora de los servicios públicos y, por supuesto, también con una actitud de respaldo al proyecto de España como ámbito de convivencia, desarrollo y solidaridad, junto con el resto de los españoles.